zaštititelj, nemoštujuš ti vrat, carej poborniče, pobjedonoše, veliko mučeniče Georgije, moli Hrista Boga, da ih spasi, naši veduši. Vo Jordanije krštaju štusja tebe, Gospodi, trojičesko i javilcija poklonenije, roditeljevo glasi zvete sluvaše tebje, возлюбена Готя Сина именуя, и духови Дje голубинje, i zeslуваše so veselu tvrdenije, javljajся Hriste Bože, i mir posvešte i slava Tebje.